Раштав уйӑхӗнче общество транспорчӗн хӑш-пӗр маршручӗ улшӑнать. Ку пӗрремӗш, ҫиччӗмӗш, 12-мӗш тата 20-мӗш троллейбуссене пырса тивет. Обществӑлла транспортӑн маршрут улшӑнӑвӗсем пирки малалла. Авӑн уйӑхӗнче 12-мӗш троллейбус ҫӗнӗ кӑнтӑр районне ҫити вӑрӑмланнӑ. Ҫынсем ҫак ҫӗнӗлӗхе хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫак ҫулпах пӗрремӗш троллейбус ҫӳрет. Ҫавӑнпа икӗ маршрута пӗрлештерме шутланӑ. Малашне пӗрремӗш троллейбус ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнчи Промтрактор чарӑнуран ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчи университета ҫити ҫӳрӗ. Маршрут ҫинче 34 троллейбус, кашни тӑватӑ минутран ҫӳрӗ вӑл. 20-мӗш троллейбус маршрутне Маштехникума ҫити вӑрӑмлатӗҫ. Кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ кӑнтӑр районне чарӑнмасӑр ҫитме пултарӗҫ. Вӗсен шутне ҫичӗ троллейбусран 17 таран ӳстерӗҫ. Ҫиччӗмӗш троллейбус маршрутне Алькеш поселокне ҫити вӑрӑмлатӗҫ. Раштавӑн пӗрремӗшӗнчен автобуссен йышӗ те ӳсӗ. Садовый микрорайона 65-мӗш автобус ҫӳреме пуҫлӗ. Вӑл Айги проспектӗнчен Николаев урамӗпе Ҫӗнӗ хулана илсе ҫитерӗ.